Ada céléng lé. Eh, kayu sotong siap ya. Sing céléng to. Kuluk pitbull sing. Angkone yu. Né taluh liang. Aduh, cening sajan. Né hanya kepehan kecil loh. Taluh beliné triple né. Engkén dut. Liak Dén Bantas. Liak Dénpasar. Dén Bantas, apa Dénpasar? Dén Bantas. Liak Dén Bantas. Tekedang liak di Kerabetan, tekedang liak di Tangun Titi. Ah, di Tangun Titi nané bo mai. Nyén? Cang mewakili. Bo gagal liak di Tangun Titi makejang. Ale, ale. Tunang, Dik, suara apa kalah? Bes keras suara to, kalah di balik bin bang suara. Nang kalah yo ngigel payu gitu. Udah kedék, Bu, ngenah aja, Bu, kedék, Bu, sentimen jadi ya. Astungkara, wéh. Pura baru to. Kang Yang nggih, yang tadi nyumbang nggih, buung dadi wakil to. Udah kedék gitu lah. Kumis lélé ngenah to. Mula gumi Buahan, cek apa nyidang aé to? Apa ada? Jelema ompong sing magigi, ada. Ané ompong magigi, ada. Pak Leni, Pak Leni. Nang mula gumi Buahan to. Apa ada? Orang nyidang aé pura-pura suba ada, jangan dirubah bentuk, restorasi. Wah, bim salah bim, abrakadabra. Wah. Sing cocok selat tembok mabalih ada masih. Bes, padahal tegenahin ampun linggah niki, kramané bes liu to. Lot ngigel di dalem, tabuan ngacel. Mula gumi Buahan mula. Nah, kalau di tiang aturang suksema ring semeton sareng sami niki sampun rahajeng rahina Saraswati. Semoga kecerdasan dan ilmu pengetahuan senantiasa melekat pada setiap insan yang ada. Yén pidan nang orang da mamaca Saraswati, belog nyanan sing ada. Kenapa sing bang mamaca? Karena pas Saraswati, onyo lontaré mabantenan. Tapi da terus sing baca né liu lah kéto. Jumah tiangé, wah, masekep lontaré. Makedis terus, kedis, kedis. Pak, tunang lontaré. Duh, Aji Wira. Oh, Aji Wira. Kanti berek. Panas. Kéto betul, anu sira ratu ilang. Panas tubiangan kéto. Ilang pegat-pegat to. Makanya ditu lén artiné. Panas sira ratu di biarengan. Wénten kocap ratu kalintang mawi bawa. Jani pegat-pegat, panas situ. Wah, wénten ayam betutu. Bia misi sambel tabia. Nah, nyén ja sing demen kena penyakit meriang. Jeg magenep dadiné, karena kita salah memahami makna daripada Saraswati itu sendiri. Saraswati ini kenapa? Yéh. Saras, wati. Saras artinya mengalir, wati artinya wanita. Wanita itu seperti air yang mengalir, cantik, bisa berada dalam setiap ruang dan waktu. Makanya nak luh nika nak orangnya Saraswati, makanya sing ada nak orang nak Saraswati itu disimpulkan padahal Sang Hyang Aji Saraswati, adi bisa nak luh. Karena nak luh nika ceria, mengalir. Makanya di Beji misi patung Déwi Gangga, sing ada Pak Gangga. Yén Pak Gangga ngenca patung Déwi Gangga ngaba yéh. Ya, simbol to wanita. Makanya dalam bahasa Jawa kuno wanita artinya luah, luah artinya luh, luh artinya yéh. Makanya nak luh nika yéh, asal bepuas nak luh pasti mayéh. Asal sing mayéh sing puas nén. Jeg bujub, ah bener to, jeg semangat bapak ijo. Gitu, asal bepuas, kopi, Pak. Makanya pakai Eros. Gosok dua kali, kenyang. Ngil deh, ngil deh. Luung gamelané maprada to. Skesel sing manané kayu gelondongan kéto. Yai. Ungkir pura di cagak gong apa? Gong emas né 25 mengkarat to. Nyilih to. Cuma nyuma gong mesti idang mayah utang kalau ada to. Makanya nak iraga di Bali, yéh to nak luh. Makanya setiap pura selalu ada air yang mendamaikan. Cara diki pamekas ring kayang dané maiter bani madan telaga di muka sekondén ke pura pang daya otaké. Nak luh to simbolné, makanya ngaé upacara gedé ngadegang Hyang Tapini nak luh. Tirta bakat nak luh. Awali dan akhiri dengan air. Di awal ngiring-ngiring melukat dumun pengelukatan tirta luh. Makanya yang pidan luh uling di gunung membah ke pasih. Luh uling di pasih menék mebet. Makanya pertemuan luh ajak luh dadi luh-luhan kesuwen-suwen kebaos luh-luhan. Nak luh to. Makanya macem-macem ngajak nak luh. Yang bercontoh ngajak kurenan to. Macem-macem. Surpi kada, alah. Ujung bungutné. Dan borin to nyalon sih sing telah tabungan ngamak. Tenang, kakek dong beliang HP sih, beliang HP. 27 juta 600, iPhone 14 Pro. Cash to, nuk kadén cash. To kan sisané nu. Sisané betelah di telas barong. Batis kukul gitu. Nu aget masih nyidang to mungang nak modalin gelod PKK teka mulih to. Pak Sengap maju nggih. Nggih, kakek to. Tiang ngajak 400, Pak. Sareng kurenan panak 1005 lah suaranya. Nyumbang PKK kebayang 400, 14-an suara. Amat nyakitin to. Udah keras kita gedé. Tapi itulah politik, politik sudah lewat, jangan diingat lagi. Hari ini kita harus tampil lebih cantik dengan suasana pura yang luar biasa. Ida dané sareng sami niki aget. Liu naké ngelah pura mangkin mempuk dadi batu selem. Liu pang siteng koné, pang kuat koné, padahal leluhuré pidan bo ngaé timer di purané. Tapi anggoné timer misi paras témpélan, bin pidan ja kelés témpélan parasé totonan, ditu waneng kayangané, buat telah casné, bin iraga mupacara. Misi cawan, bin pidan ja ulung cawané. Padan cenik-cenik san barong kucité adi ngedéng-ngedénang tekan. Ditu telah wanengné kelés, ditu bin mupacara makala pidan perubahan generasi terjadi di sini astungkara di ajeng Ida Betara niki tiang bengong, begitu suud pemilihan tangkil tiang ring ajeng Betara, beh, bengong tiang. Ngantenang purané sakadi asapuniki. Yén tiang mataken kén semeton di Buahan, sira sampun muspa wau niki, angkat tangan. Ini ampun muspa. Nah, semeni menikang lima. Nyah, takonin serem-serem dong. Nah, tiang mataken kuda misi pelinggih di kayangan. Liu gitu jawabannya. Karena iraga agama milu-milu mabakti, koné mabakti. Cakupang limané cakupang. Misi ngidem bin, kedat ben sing ngetot Betara ku bin ngidem. Mabakti, mabakti, cakupang tangan puyung-puyung. Sekar pedah, sekar pedah. Mangkin sekar warna utawi kuangen, kuangen. Api maknane? Satu sekar puyung, terus, sekar puyung, sembah puyung. Muslim Islam bungut itu. Sembah puyung adalah simbol daripada alam semesta. Eka wara ngaran luang kosong. Kosongkan pikiran sebelum kita memulai aktivitas puyung. Kaping kalih, sembah nganggen sekar, sura dadi dia. Karena matahari sebagai simbol daripada alam semesta yang memberikan sebuah simbol fotosintesis, terjadilah proses makanan. Yang ketiga, Ida Betara sané malinggih riki ring kayangan duéné. Sira sané malinggih diberikan kemampuan apa? Ngujang ke pura mriki, napi kal tunas, harus jelas. Kal nunas sugih, né pelinggih né. Kal nunas pang ngelah keturunan, né pelinggih né. Pang nunas pang dadi pemimpin di ke depan, né pelinggih né. Yén nunas pang bisa menjadi pemimpin di masyarakat, né pelinggih né. Yén pang dadi playboy, mai lakun berguru. Mun nak setiap betara madué kawisésan masing-masing, sing ada betara nunas selamat, selamat. Kita kayak orang ini ada betara dadi dokter. Paling jelas maca doa, peduli tiangé upacara semangat. Om Yang Widi, berikanlah sinar sucimu benah sudah itu. Tuntunlah kami ke jalan yang benar. Memangnya ada betara megaé di Google Map? Mesti tuntun ke jalan yang benar tuh. Makanya ané nuntun iraga kan, makanya hidup jani nyak santai-santai dén, pang sing celekunan dén. Milu nutug ke pura sa. Kelet macelep uling daun. Sekaruan lemen gedong gedéné. Kal ajak, sengaja kal ajak besangkepang désa jumah. Tuni semengan ngerejang di balé banjar. Ngerejang kéngké, yu sing maan latihan, dong ngoyong di Denpasar, tuh sing maan latihan, milu maseluk. Ajak papat PKK maseluk. Ané montok-montok gedéné latihan sing taén. Dija jang di duri terpaksa jang. Ngégol nak ke tengawan sepanan jang jit. Ngégol ke tengebot ping tuang jit sepanan. Wih, penuh jani ke ibu-ibu di belakang, Bu, di belakang, Bu, sengap di belakang, di belakang, Bu, di balé banjar ngigel kéné, betén pelangkiran ngigel. Mabunga emas krengseng-krengseng, tabuan isin pelangkiran. Tuh buya kejak bunga emas, sambrak tabuané kayang rejang sambrak. Mulih uli di balé banjar telah beseh bungut rejang, bacel tabuan tuh. Makanya nak iraga kadang-kadang apik iraga kén awak, tetapi lupa iraga dengan kayangan. Ngiring mangkin pun madué luar biasa puniki kayangan semeton sareng sami, jujur keliling di tiang Tabanan angob ngantenang sekadi puniki, kita memiliki tokoh, kita memiliki masyarakat bukan karena sugih semeton di Buahan, tetapi semangat persatuan dan kesatuan bakti ini luar biasa. Hai, isi musik happy betarané. Nah, pancing lagaé deh. Ki Pak Madé Ompong niki temen tiang yang sudah pernah dikremasi dumun. Kemudian mengkremasi, nak mayah 32, mara mayah 15. Bin ulianga makanya hidup-hidup pun. Ngejengit deh, ngejengit deh. Eh, Pan Leni. Umé Ratu Basang, nanot. Baju cenik. Jumah ada kasa deh. Ini serius nih, aku kasumbangan pidan ugun pilkada. Nung sisa salep. Tu bakat satuan né ngelah nyama I Kapuk di jelako deh, Puk. Puk. Lah. Salah nggih. Nggih. Terus nak gamel tu bungut balik gamel. Sing nyidang majalan pun. Men. Pan Leni, Pan Leni. Peh, lakas ja. Makan malu deh. Nasi né telah. Soroan kéné kan singgah. Mé nambah, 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 nambah. Bengong, cang. Mula tolih mé jejeg, nasi né telah. Apa tambah? Lek sebeng mé. Nang Leni. Aduh. Wes. Bes buang, padahal panak bekelé bin manakan coba gitu. Nak tuh sing maprogram, ngap. Hubung program tuh. Né madan yén Nang Leni tuh ejakulasi dini. Gitu. Yén Cilen, oke, ejakulasi dini ditu. Berubah payas ci, Gung. Oh, berubah. Yang kan cang sing kéngkén payas berubah daripada nasib ci berubah tuh. Cang bo yakin ci menang. Cang menangis payun. Aduh, tersebar di mana-mana lagun Sengap Kompanyo semut, semut. Kija lakon mulih, jani buung Sengap dadi wakil bupati. Magending nah, né cenik uling Negara tuh. Ngecén. Beli Komang Sengap, suudan beli berjuang. Jani beli suba kalah, bin limang tiban pasti kalah, menyalawi. Lah, sing tuh sing cang ngaé gedeg. Ané ngaé gedeg? Gung Tut Rai ngaé gedeg. Engkén. Genang cang lagu, beli sing ngidang sirep, gitu. Ketelun cang sing pules-pules. Ada di pacak kéné-kéné setruk payu. Situ. Coba kéné, Min. Persis jadi cicing pug kena tamprak montor. Ini semeton di Buan. Wah, hebat panitiané, hebat. Ibu PKK. Pura ditata dengan baik karena ini nata Pak Tata. Pané ngaé né? Oh, ditata, tiang tata pura dengan baik. Pak ngané ngaé Pak Tata. Berarti Pak Tata kapah ke WC ngap. Tadi gitu. Dengél pura WC sing misi. Dija nak ngaé pura misi WC. Ih, kamar mandi kan yang sing di depan. Icang tawang cit tu manja. Dija. WC umum. Dija. Rajané. Jelema ditu ngenjak, kuluk ditu ngenjak. Daripada WC Pan Leni, ya. Pintuné pintu gebyong. Mara buka piong gitu. Pinjam ide honor cang bin satak, anggon meli engsel pintun WC. Nah, Gong, nah. Nah. Man honor? Ih, mahan pada mesamas. Nah, nah, sing, tapi hebat ngap. Demen, cang. Demen, weh. Ayah tuh kan demen tuh. Sing itu penyanggra ibu-ibu, eh. Cang demen ngayah mai, padahal jani odalan di désa jumah. Ongkoh nang igel masih won ati tuh. Adi gitu. Pas sing bayah ditu tuh. Ini ya igel ibu mani pana hari Senin mai SPP tuh krama désa jumah ulin cang ke kantor. Ini jadi bau pasti, Papi. Biar bedé man suara pipis liu mah gitu. Aget wong dadi wakil bupati. Tapi sing ada ané ngidang hébatan kén ci ngap. Dija-dija ané dadi calon kalah, hanya ci ané ngidang ngaé karya Padudusan Agung. Bungut ci Padudusan pura cang puun tuh, no. Padudusan Agung ci ngwalék pura puun tuh. Ya suud milih mangku. Pura puun to pelih milih mangku to. Adi bisa. Men cang dadi ke wakil kelian adat nak soroh kebetulan pragina. Hah? Lek bendésa cangé. Inggih. Mangku di pura. Pragina né anggo masih pang patuh hitungané jak Sengap, jeg pragina arja mangkuné. Tuh, orang kebakaran. Tuh, bukan kudus di Méru né. Mangku bener bukin pragina tuh pala. Ada andus makudus di Méru. Kéto ngetarang mangku lanang tumpel teko. Cén andus makudus, idupang selang, kecerit, mati pam di tapak. Pragina apa? Pragina arja, Mas. Arja masih. Dinelpon pemadam kebakaran masyarakat. Sigap pasti. Apa pemadam kebakaran, sopirné mantan penasar. Jero-jero mangkin tiang nyemak montor nguing-nguing. Jadi itu bukuan lah. Ada setruk terus, Boy. Tapi nu luungan jumah sih nu. Nggih. Daripada jumah cangé. Kan bungaé koné arja di, Pak. Bungaé arja yén jumah arja bawa truna-truni. Yén dini soroh pragina arja to Pak Nyoman Kartono. Oh, beli mangkat. Yén di umah cang bin bajang-bajangan ngap. Oh, bajangan. Karena prinsip nak jumah cang ngaé arja di bajang-bajang pang makelo anggo. Ajan. Muruk Jepang. Ah, maya bajang-bajang yén tuané bakné muda-muda mula otakné beda, generasi Z to beda otakné. Gending né cek 2 minggu muruk apal. Sané mangkin. Gitu, gitu model. Tapi lacur. Adi lacur. Meken ngigel arja né balih TikTok. Ngigel arja inget, gending arja né gending TikTok. Inggih gendingan. Nami ongker, ongke, ongke, ongker, ongke, ongker. Ané Teko alit-alité, mabalik. Mabalik. Dung, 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 sahur. Ané nyaluk orang do lén masih. Beliau ngene gitu, mek pang bisa. Ci nawang, ci nawang dung, dung, sahur. Nawang. Apa? Anomali itu. Anomali itu. Adik-adik tahu? Dung, dung, sahur. Ada ben anomali krokodali, krokodilo, tahu? Ané paling baru anomali, ada né baru, tahu kan? Rila lilu lila lideng. Wah, ada to. Ada. Pidan. Sing dawah. Si jak asal bungut tuan gitu-gitu, jenik-jenik lancar bungut iki. Aduh, tapi yén cang jani mang ngayah sih gedeng lah timpal ini konga. Ngurah to. Nah, ngurah konga. Ada nang leni tapi tebesik. Nggih. Cang main nak ngalih jodoh rencana ngap. Oh, kadang di tunangan. Ngalih tunangan. Gampang. Tapi cang sing nyak berguru jak ci. Ada gitu. Cang takut ngap. Dia takut. Kau pernah gagal, tapi jangan mengajakku gagal kembali ngap. Masih ci tim sukses cang. Lemo ci lemo gagal, do ngomongang gagal hidup tu nak lengkap. Lengkap nih, Pernah berhasil, pernah gagal, pernah berani mencoba, berani untuk menunda sebuah kesuksesan. Yén sing ada berani mencoba, nyén nawang cara purané, yén sing ada berani mencoba untuk merestorasi seperti ini, ki kapan kita memiliki pura yang megah seperti ini? Oh, pidan restoran ini. Pura restorasi dibentuk, ditata dengan bentuk aslinya. Oh, nang tata pidan muka restoran, ya, tas pura. Nawang tabuan. Jemak tabuan sesek jit nih. Tuh ajak ngoto dah. Bas yén cang bas cenik jit tabuané. Apa? Nawang céléng. Nawang. Tuh bas sep-sep jit céléng. Langsung kéné céléng. Ada nyak percis. Wah, yén cang mamunyi beburon, cang né cerangling darma, deja munyin céléng, munyin cicing, cicing apa takonang ci? Munyin cicing melen-melenan. Cicing beda munyin cicing. Iya. Makanya di Bali pidan nak ngubuh cicing, cicing paling paek dengan manusia. Adi bisa. Ngubuh kedis, taén pules jak kedis. Ngubuh siap, taén pules jak siap. Ngubuh ané madan miong, bani pules jak miong. Ngubuh cicing, bani pules jak cicing. Ani? Cicing paling paek, makanya pidan ada cicing Besakih, cicing Gunung Agung, cicing Batukaru, cicing Batur. Orang-orang yang dekat dengan Pura Batur, Besakih, dan Batukaru itu disebut dengan cicing. Makanya cicing itu ada paek. Oh. Cicing itu simbol. Berarti dagang kuluk di Beringkit tuh nak uling Batukaru, uling Batu. Ya wah, ngajar nak belog bener, boké gagal, ben ibu-ibu tim sukses kayak. Sudah dung-dung sahur tuh bocah. Kéngkén munyin kuluké. Yén cicing tuh alarm. Alarm. Alarm cicing itu di nyén kongkongan di apa memunyi kali kéngkén nuju dina apa beda. Contoh. Yén jani nang uba cicing, bu cicing kacangan uba ngongkong. Ting, ting, ting. Salingan ngugut ngongkong apa medekesan. Ané kén madan. Cicing kacangan yang cenik tuh. Oh. Ting, ting. Banyak ben nguba bulldog pu kene bungut kene tuh. Saling ngugut ben ngejang bungut pe sing bisa tuh. Yén cicing pidan bungutné lantang, simbol tuh corong, mongkong beda. Lén tuh. Yén cicing pidan tamu teka. Oh, yén kéto munyiné. Tamu, yén bos né teka. Lén. Béh, cicing cingak. Dua cicing cingak, itu nak ada berubah tekanan kata. Cicing cingak. Yén ada tamu, yén ada nak ngirim cetik bebai pepasangan sandikala munyi. Inggih. Lén munyi. Cicing cingak. Cicing cingak. Cicing cingak. Yén makana pidan nak tua ngorin dong ngoyong sandikala betén cacapan umah. Oh, denget tuh berarti. Ada satu raksasa Hiranyakasipu tidak pernah mati siang maupun malam, cara pelinggih di ajeng Surya Chandra. Surya Chandra. Simbol daripada matahari dan bulan, sing kalah peteng, sing kalah lemah, sing mati bersenjatan pandé, sing jati bersenjatan déwata. Terus? Ada awatara turun, namané madan Narasima Awatara. Narasima. Ning ngematiang betén cacapan, makana tua bilang ngoyong, dong ngoyong betén cacapan. Ulung pemubung sing nasi kena. Sing nak saja, ampun-ampunan gedé-gedé jauhnya apa sih tawang nih? Seken dong. Genah tuh. Makanya yén cicing, yén peteng cicing munyi, yén jam 9.30 kanti jam 1.30, tuh nak ngurung liak. Kéngkén munyiné. Cicing ukut céléng ukut cocok. Yén ada nak mati kéngkén. Lén munyiné. Adi lantang. Menék di ambulan. Liwat cicing dibuka. Cicing cingak. Cek cicing cingak. Amplus khusus. Besik cicing, besik céléng, klimpit besik. Iya orang ci klimpit. Ci céléng, cang cicing, klimpit. Yén munyin céléng, eh. Munyin klimpit éngkén. Ci aja cang ngomong. Nyén orang ci klimpit. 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 Kimplit. Klimpit. Kimplit. Nyén orang ci kimplit. Sing bisa, ci. Sing nyak patuh cang jak dua mirip. Hah? Coba ngomong, Bin. Nyén orang ci kimplit. Nyén orang ci kimplit. Sing nyak, sing cocok. Adi bisa sing cocok. Patuh hobi. Maksudnya? Makanya jak telu ngigel, ci ke apa sing cocok besik, cang jak dua cocok. Maksudnya? Yé, cang taén kena Covid, panjul taén. Cang bemu winten, panjul be mangku nih. Oh, mangku ci jak dua? Mesti ci ben boy mangku, mangku. Campah ci. Ya mangku, mangku kéné jangan ci mangku nak. Mangku. Bapan cang bo mati, bapan panjul mati, bapan ci kondén. Oh. Wé, bapan cang mati taun 2000, wé, totoneng tanem. Bener ngomong, bapan ci bo mati. Taun kuda? 2000 mati nanangé tanem cang kiang ke jani sing mentik-mentik. Maksud ci apa? Maksud ci kéngkén? Nanang ci bo mati. Bo mati. Taun kuda? Taun 2000. Taun 2000 mati. Bo tanem. Bo tanem. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik poloné. Bo siam. Bos sai masiampu. Sing mentik-mentik. Sing. Pelih, cing ujang mati tanem papan ya ni idup tanem. Tanem bapa banyak mentik mo. Tanem apa? Eh, kamu bertiga jangan ketawa kamu. Masa bapakku disuruh meninggal? Aku nganten konden. Nah, sekonden nanangku meninggal, nganten ya aku yuk. Ajan tuh ngawak-ngawak. Ci sing dadi gitu. Adi sing. Apin nanang cine ba mati, nanang cine ba mati, nu ngelah nanang cang gen besik. Anggaplah nanang cang tuh orang tua. Nanang De Ompong ba masih. Nah, nanang cang suba masih, nanang pan. Kok nanang ci konden? Ping pidan nanang ci mati. Ya kaya to tanem banyak mentik. Weh, nanang cang mati po, kena plot cang di pacebuke. Apa? Pacebuke. Facebook. Sing secangan lagi pis panak cang sing sedibuke. Oh, adan Facebook, adan Facebook. Coba amore ngacintia bapa keto cang mi gedeg basang aja timpal-timpal po. Adi gedeg. 5 tali nak demen bapan cang mati. Maksudnya kengken? Konyang kene, oke gitu ya. Nak nge-like tuh, nak nge-like sama memberikan dukungan tuh artinya mendoakan sing nyidang ngai amore ngacintia. Patuh gitu artinya. Petawang ci. Berarti sing ya demen bapak cang. Demen bapaknya dia. Aget cang sing dadi mangku. Winten nak pang dadi mangku. Udah jani begumi bong ancan kene winten ibu cang bong winten panjul bong winten. Cang sing bisa somong yen sing di Buahan, yen sing di nyama Buahan, pang kuda ci mawinten. Pang telu. Panjul? Mawinten Saraswati, mawinten Tapak Gana, mawinten Dasaguna lengkap. Men ci Nyul? Patuh cang senasib aja ya cuma beda selisih ben bedik gen. Maksud sengap pang telu? Cang ya cang pang pat. Nok ci. Ci pang kuda? Icang pang kutus mawinten. Adi sing dadi mangku? Lacur ngap. Dilacur. Pang kutus mawinten ida gagal. Gagal. Patuh jak ya berarti. Bungut ci patuh. Bu pang kutus mawinten Ida Betara kudu sing ngenceg. Adi gitu. Bisa. Yang kena Ida Betara ngenceg kene terasa. Lungan sing ci metopong ci. Yen sing metopong percis cara kuluk pug potongan ci. Adi ada nak temitis jelek kene. Memangnya ci luwung. Nah ci sombong jak dua ci mawinten bo dadi mangku, ci mawinten dadi mangku, cang mawinten sing dadi mangku tapi cang bo dadi balean. Serius? Uban ubading. Sakti berarti cine. Wih, cang uling pidan sakti ci ten ningeh ugan telonarang ane ngundang-undang mokoh ning karawitan tuh cang. Kucing. Wah, ngundang liak biasa, ngundang bupati kan sing dia teka. Ngundang liak biasa. Biasa. Tapi geus ning ngundang wakil bupati gagal tuh kok teka. Karena yo gagal terus tuh icang. Ben memunyi ben cepok kenapa teh bunga teh. Men ci bo dadi balean kan? Balean, ampura titiang semeton tiang sareng sami sane wenten. Dong awak ngomong di Buahan gumi tenget nih, wet gumi Tabanan ada di Buahan. Sebelum ada Tabanan, Buahanlah menjadi cikal bakal daripada peradaban gumi Tabanan. Dengan macam-macam sih. Dong awak ci ngomong semua. Yen makena nge hujan angin di jalan ini ngacak cek hujan angin. Yen makena sukses dini ngacak. Encang lamat mai musuh. Kok gagal baru musuh mai. Ida Betara kene kamu terlambat nah. Langsung cak kene keponakanku. Nah ini kan nih. Tapi dadi balean. Balean, ampura semeton tiang sareng sami sane wenten keni sakit bebayi, ten tiang sesumbar dados mubat jumah titiang, alamat titiang ring Banjar Wani Keramitan. Seken nih. Seken nih, Pok. Seken. Ipuan. Udah mubat. Pepitu nak mubat. Seger. 10 mati. Nak mubat kuda. Pitu. Ane mati. 10. Ben telu. Kalang ning ngateh milu mati. Gagal sih. To adané gagal, yén cang sing sombong, yén cang dadi balian biasa makidiang, cang dadi balian ba taén, dadi balian sing taén nyemak sesari. Adi bisa gitu? Iya, cara jani ngigel jani. Hah? Cang ba ngorang jak beli Pak Tata. Pakdé, ampunang mikir magenepnya. Sing suken Pak Sengap. Daksina manten. Daksina ki, Ci. Nah, mara luung dadi pragina kok cang jelek-jelek kenehé. Daksina gén tunas pejati misi ané madan canang sari. Da nagih pipis. Biasa di balé daksina anggon neteh pis bolong, apa pis bolong tadi telung keténg, cang 11 keténg. Pis bolong. Adi gitu. 11 keténg, pis bolong. 11 keténg itu ada simbol angka tertinggi ekadasa pepeking buana dengan segala penjuru mata angin kau bekerja, kamu akan mendapatkan hasil yang melimpah, bukan hanya dari sini saja. 11. 11 keténg, tuh anggon neteh bukti transfer. Karo luung keneh apa? Tapi seken, jani cang jujur nih, cang biar jelek, biar kéngkén, tetep cang kija ka pupunia nenek, ini lima orang sini. Mang Adiah, mai, mai, mai. Ayo sini, maju, maju, maju. Jak lima, lubas liu. So, nah, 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 mai, mai, mai. Jang sandalé, so, dua, telu, empat, lima, enam, no. Baris ci nengo-nengo. Nggih. Yén ba kalah, oyong ji banci apa ya? Adep, adep kemo, adep kemo. Baris, baris. Eh, mai, mai, mai. Nggak apa, sing nyak. Nah. Nama siapa? Namanya? Kadek Bagus Pranita. Ada, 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 ada. Adeng, adeng, Dek. Namanya? Bagus Pradipta. Bagus Pradipta. Kelas? Lu. Kelas lu. Namanya? I Gedé Uda Galah Udi Dana. Gedé Uda Galah Udi Dana. Panggilan, panggilan? Galang. Galang. Kelas? Kelas 6. Kelas 6. Nih, nama? Angkok bulan tadi. I Gedé Bagus Aransyah. Nah, ya udah nih. Ya udah. Enam. Sira parab Gusti. I Putra Sekar Widinanda. Kelas? I Putra Sekar Widinanda. Kelas. Kelas 6. Nama? Kadek Yogi Winanda. Sing bisa adengan ngotot gedé coba. Nama saya duké tiang nas. Nama saya gitu adeng-adeng. Asal bin mecat kacekuk. Nama saya Ogi. Agi. Kelas? Kelas 6. Cita-cita? Eh, nawang. Nah, nah, nah. Cita-cita? Nggak tahu. Kuning lah cita-cita. Cita-cita? Pro player game. Apa? Pro player game. Pro player game. Cita-cita? Begawe di kapal pesiar. Nah, dia juga kapal pakai kawan ke di Beringkit apa? Cita-cita pasti mangku nih, pasti mangku nih. Mangku kan cita-cita kan? Mangku kan? Apa cita-cita? Sang Hyang Widi Wasa. Cita-cita Sang Hyang Widi Wasa. Amat cita-cita Sang Hyang Widi Wasa. Tapi suba nyak maju mana dia? Eh, Ngap, ané sing kangen ngenyek ini yo. Tuh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Bahaya, Not. Tinggalin negak, tinggalin negak, tinggalin negak. Wis gaé, Ngap. Celepang, celepang, pis, celepang, pis. Eh, bangsat, Ngap. Wis cang léak. Tuh, baru sisanya. Ben tak éket. Beliau nganggo tuh. Ning wangsané apa? Sing ada, sing ada. Adi bisa sengap nyemak pis sih. Nitip. Ijo nitip, Ci. Di tas yo. Wih, ngéngé no. Pasti barongé sang ngéngé nih. Apa ngéngé? Biu tuh. Ngéngé. Masa biu, Ngap? Biu, coba aja colek. Biu. Biu tuh. Eh. Celepang, pis, celepang. Baik ket juangku. Ada unduk jelema nitipang pis di tas raga, mara buka tasné Mak Apih. Ih, ada pis, Mbak. Jemak langsung sumbangang, anggap cang adalah wahyu dari Tuhan. Karena cang yakin 20% dari penghasilan harus dikembalikan kepada masyarakat. Makudus bungut ci. Ci bares tapi pis sia pagidian ci. Itulah penghasilan dompet saya hari ini. Cicing ci. Ini janji pis ya. Di tas ci. Tunggu dia di tas cang, jang. Men resete ngusak. Nah, itu sumbangan, artinya cang membantu mentransformasikan di pis itu. Bersyukurlah, Ci. Tai bersyukur nas kleng, Bien. Sesama mangku tidak boleh menghujat. Marilah kita menjunjung tinggi kepemangkuan. Ci sing ngerti masalahné. Pis angon meli lengis. Wéh, Pan Leni, ci tanggung jawab. Apa ulihan? Ajak meli nasi di 50 tali kan, di kuda, Gus. Di 50, mani do ben mainan. Kanggoang jo ci pacanto kedar, masih tai patuh pengit gitu. Busan begitu megangan ya menani di pohon, halo kuangan nasi, Bu. Teko, Cang. Bapak kapuk bareng makan bareng. Telah nasi. Tadi kéné tamu sama-sama saro, mani dugo si penguna. Eh, jani kéné nah. Engkén. Ci buning berita. Ah, satu kéngkén. Nah, lu. Ingin ku tanggung jawab pis tadi. Mana di tas dulu, di tas cangcang. Ikhlaskan. Sekan gedeg pasangkayan, tam ikhlas kainin. Gitu sing ben nyatua. Gedeg basangkanya nantem ke teras boy itu mara bener. Nas boy, tam. Nas boy. Gedeg basang bo antem ke teras boy nying. Apa maksud si ngomong? Hai? Ikhlaskan tuh ben sama itu bawa sumbangan sang tuh. Ci nyumbang sing, ci man pahala. Leak kan. Adi gedé mau nyen, Ci. Engsap. Engsap, engsap. Maaf, maaf. Eh, jadi pendengar berita itu di Kerajaan Galuh. Man pis tuh. Ci ngurus nyaman ci. Kéné. Tak ekep no. Seben sama itu ikhlasang. Ikhlas, bos sedang jumlahnya no. Cang berpikir aja kan. Kéné kalau cang bares Betara di Puahan gitu kan. Cicing Betara bares. Di dompet cang, ah, di mana kan pipis? Sing orang aja pipis itu dong. Men resleting nih usah, oh, nih tasnya luwung itu, jang malu, cang. Baru buka aja makanya maaf. Oh, mana kan pipis gitu kena. Oh, ini mungkin pica. Nah, sumbangan gitu, sumbang. Panjul lah. Ada yang Ida Betara mau Sing ada Ida Betara mau pica pis gitu. Jani kéné kapuk kal nganten. Bunga. Masih sing man. WA cang bawa minggu sing bales-bales. Nasib si jelek tuh. Jani kéné. Engkén. Kemo koné kal ke Kerajaan Galuh mendak Ida Dua Agung Istri Raden Galuh. Nyén mendak nih? Nah nih, bu jani nak sayembara ditu, yén ada nak raja nyidang kemo, Au. Mara ketampi dadi rabi. Cang, kadung ci jak dua bongan, cang bang tuh. Sayang pakaian raja nak ini. Ada pakaian raja. Raja ini nih. Ya, pakaian raja. Hilang pis 150. Wayah wanan kamen kadang stabilo. Teu madan style in Sulawesi. Bungut in Sulawesi. Nah, nah, ikhlaskan. Cang alih pakaian, tenang. Oyong sini. Oh, meseh jani. Wah, bagus. Akhir payu cang nganten. Nah, 150 minyak cang ya. Cicang to sing pikir cangé. Engkén. 150 deh ngayah sopir, kep satak, meli lengis sakuang. Bu, Bu. Engkén. Seken nih pakaian sih, Kak. Seken. Ten. Cang punya. Ada ci urutan né nyén. Ganti baju, buka. Né urutan sedompong sané. Wih, ih, aduh, ngenang, aduh, jijik. Ih, ngenang, nyonyo, nih. Adi, iraga pateh muani ada ci jijik. Ih, saja patuh muani. Buka, buka. Né Ratu sing cocok kéné ci sing lakonan. Balik ngawak, da nungging, da nungging, biasa nungging penonton. Yén raja harus masemayut. Adi cenik semayut ya. Né kan ada siap. Pang taén ci ngantén, Puk. Adi cenik. Wih, nyanang sing ya né, Dajin. Adi cara nyeluk BH kan, Ci? Pasti kéné biasa ci nyeluk BH kurang, Ci, ya. Bajuku dulu. Tak segi. Nah, anggap, boh. Ayo malu cang mayasin. Pang nyak bagus ko panci. Menang sing to. Kamben songkét. Songkét apa? Songkét maprada tapi pradané anyud. Bon sipah. Makan naé mah sarona nah malu. Tali. Tali semayut adi di leng. Ini sekencang lucu. Hanya serem gamelan. Dia nak cicak kan pulas kiat bang. Adi di sisi semayutné. Sing nyandang saput deh. Bang bagus. Adi king, Mak. King, nengil kena aé. Wah, dadi raja kapah-kapah. Wah, né sing cocok raja né ngap. Dengkek nah. Raja sing ada matopong kéto, buka topongné. Né, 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 buka. Buka dulu topong. Padahal cang lah ukuran adi cenik pada dina. Cakup panglima malu nah. Apa ketunas nih? Jodoh. Adi cara bobotoh kalah. Ayah jadi. Olo adi upak jani. Olo adi upak. Olo adi upak. Kéngkén to gintong, gintong, gintong. Sekenang ya. Lajang ngomong jani. Kéngkén. Mama, mama, Sinchan lapar. Mama, mama. Wah, né gamelan. Wah. Né baju Pak gambar. Titiang, titiang Anasati, titiang. Hah? Titiang, titiang. Aduh. Titiang, titiang. Hai, ane, hai, ane, kebo kali. Sayembara aja. Alé adén Galuh jani. Galuh. Ayo, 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 ayo. Selem saja dulu. Wéh, mai, hijau. Onén, Jur. Onén kat meliner, Ben. Meliner. Ngap. Adén Aluh ajak telu. Sing, to, sing. To, sing, kanggo, sing, to, kanggo, sing. Sakit bohong. Sing kéngkén. Demi sebuah uang. Demi sebuah wanita. Ayo, ayo, ayo. Jalan yuk. Mriki, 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 Gusti. Pupuk hijau nih. Ada céléng ngeleh. Eh, kayu sotong siap ya. Sing céléng to. Kuluk pitbull sing. Oh, céléng, Yu. Céléng. Iya, iya. Kok tali BH, oke, dah, dah, malu, malu. Aduh. Mau pecekan nyonyo apa? Eh, gini caranya menekinnya. Oh. Ngap. Ada nak luh jatuh takonin. Rayu. Rayunan, rayunan, rayunan. Eh, amah kan itu pelon. Eh, gendingan, Bang, gendingan. Yén nepuk céwék ja lagu kéné gendingan, Bang. Magending. Gending-gending lagu, lagu kéné to. Lagu pop. Ané kéngkén. Ané kéné to. Sik Pak Yan nelponin. Apa sik Pak Yan? Sik Panan nelponin. Oke, tuh. Bisa, bisa mending. Bila kamu. Eh, uyung, oyongan, Ibu. Tadi uyung. Sang rayuné tuh kemudian uyung milu uyung. Oh, kadang cang karayu. Oyong buat akol batis nih. Cek di zaman kaos kaki gitu. Si kéngkén nénénan. Adi tegul ci batis cang, ah? Pang sing nyi majalan-majalan. Oke, oke. Bila kamu di sisiku. Cik dari apa? Kéné to, né ngigel-ngigel ké. Pada di latar. Eh, dadi bangké, dadi bangké, ké, nek, oh, dah bisi joget apa dané? Balet, biin. Yén cang dadi bangké nyak, nyi dadi tukang tegen, né. Yén cang dadi tukang tegen. Hau, ih, ih, pengen. Pengen kéngkén. Satu hari tak bertemu, dirasa sia-sia. Eh, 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 ini kita ada, ada. Lagu dangdut, TikTok. Ya, aduh. Satu, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, itu semua satu minggu. Kéto dadénnya, jangan digituin. Kamu bisa nyanyi? Aku bisa nyanyi. Nyanyi yang mana? Nyanyi, nyanyi apa aja bisa. Udah gitu aja, cerita lemah singat hubungan. Tolong. Wah, maksudnya. maksud. Asal nepuk mangku kéto ngelebut kéto jeg raga jeg agak lempuyangan nas. Adi bisa sempurna. Semenjak melajin kedarman terus suba mulai agak uyang-uyangan asal nepuk ikuan coba. Ah? Ke kafe melalui ke jumah genang pracita jak kurenan. Aja. Au ibi sanja bin ke kafe, bin genang pracita. Ini semengan kafe pracita jak kurenan. Adi bisa. Para ke bebas kena. Wah, itu malu keren. Ah. Nyidang ci nyaluk. Adi. Apa nih pindau? Apa pindaunya kamu? Hah? Apa kamunya pindaunya? Pindau itu apa? Bantu, bantu pindau sih. Nggak, misalnya nih nanti apa nih? Aku? Ada punya ini. Jadi cupak. Cupak. Oh, ya. Cupak. Aku jadi cupak. Nah, biasanya kan cupak jelék, oh. Heeh. Ini bin jelékan tuh. Sing majeneng cupak, ah? Nama gitu tuh nak uyung tuh jadi cupak. Masa cupak eluh? Oh, lala. Beli sayang. Laguné Aa Sidan bisa. Aa Sidan yang mana? Ané kéné. Lagu mesra, yuk, lagu mesra. Eh, uyungang ibuku. Bin bilang ampis bisa seket nih. Dadi beli nu jejeh. Unduk beliné pidan ning ranayang beli gati-gati. Ida olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida. Nyeseken mirip ci mémé ci ngidamang bangkung buang, bilang. Si belut berngoyong. Yén to aja ngaé panak, mila mut panak itu. Oh, lah misi kéto magending. Oh. Cing batis cang jejaknya. Ci masih lengah ditu ngejang batis. Daripada nying ngejang batis mesti bekacakan mila tuh. Kén. Tuh mesti nut tuh. Kén orang tuh. Eh, manis semangan kena ibu ya hangat. Siang pamulularan kan anyut tuh punya kulit-kulit ari itu. Si lekad mau kelumat mau kulit. Mau kelumat. Cang bos selem nih coba aja sayang coba. Ucok saja. Wih, mudah karpet panitiané sing. Tadi gitu. Tadi luntur oh. Ini laku ke batis eh. Batis nah. Perawatan si ada tuh. Ini pidan ke restorasi nu parasaon men bedik. Coba ngon ngaé tatahan batis, makalem misi tatahan parasaon batis itu. Paen nyi metakon set leluhurnya. Kéngkén. Nyén nyita mintis ka badang kéné. Yé, jangan salah. Yén bok ci apa warnané? Badang. Yén jalané apa warnané? Tergantung. Berarti tergantung orang ci. Nah, do paping bara. Sing. Tuh ané entas ci busan tuh. Aspal eh. Selam. Tuh kopi ané amah ci apa? Selam. Patuh né bio. Berarti nih. Bali. Tiang Ci lengeh. Liwah, bungut jas liwah. Alé ci antam nak bagus. Mata makané tes malu bungutné di ci. Tiang nak demen. Diapin kéngkén ja beli, tiang nuntut kija ajak beli, tiang sukserakin ragan beli. Lakar nuju lembaran né bagian. Ba tawang saja gumin ci né, adi astun ci gagal dadi bupati. Kén orang ci moni. Ba ten mantem bungut ci né. Nah, nah, nah. Ba tawang cang modén ci gedé mona moni. Lawan, Ngap. Engkén nyet ci ya. Lawan, Ngap, lawan. Klem-klem matan ci ya, klem-klem matan ci ya. Engkén nyet ci ya, jago lah main. Lawan. Mona moni, mona moni. Yén sing ci bani. Nah. Sini ngelawan yo. Sing, yén sing ci bani. Ci besik. Engkén maksud ci, yén ci wanin lawan tu. Bani sing lawan né. Sudagar lengis di Sempidi né. Semprot tu bungut pun bensin. Jangan macam-macam bok itu buat penyingak né. Nanti digugut kamu. Ya kan, dokter ngentut. Ayo kan. Ngerep, ngerep. Ada sakit basang. Oh, ngerep aja benar. Mémé. Alih tiang mai, Mémé. Sabar, sabar, Pok, yén sing. Nak kéngkén, nak kéngkén ci. Ka telepon sama mémé ci kéngkén, adi ngeling adi. Adi ngeling. Mati cang jajan. Sorry, sorry. Ngeling. Apa? Tolong. Tolong sekali, tolong. Kéngkén. Kéngkén, cang kéngkén. Jajan tai. Eh, sing tai to. Apa to? Kéné dong, ngéngék gugu. Apa to? Ngéngék, ngéngék gugu busen ngongkong gugu dini pesu ngéngék dong. Gitu. Ini burabin tuh. Ngap. Nggih. Taluh yang pesu. Taluh apa pesu? Pesu, pesu. Celepang. Celepang koné yu. Né taluh liang. Aduh, cening sajan. Ini hanya kepehan kecil loh. Taluh beli ini triple nih. Engkén duk ngisinin, mai lakun. Adi kamu, adi. Mai luh beli bu mekelo sajan mekelo. Om sudamam swaha, om ati sudamam swaha, om. Rai, tolong Rai, gisi koné Rai. Sing. Ah, da, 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 nyai, da, nyai. Yén nyai goréng, nyai taluh cang. Nyai batih ke apa goréng nyai kanti puun gitu. Nah, dagang ayam goréng di Peken Beringkit nih. Lah, siap nih. Kaki apa paha? Paha apa dada? Jak paha nih goréng. Puun langsung. Bes bro ada. Ya, cén kuren olo nih, cén kuren olo nih. Niki. Ayo jadi. Ayo. Bes kéné tah jeneng né cupa. Bani asané ayu ngajak dija. Mekelo sing ketemu kadén nak kalau ngemagus-magusin Madé Rai. Ayo jadi dulu. Apa ola olo, ola olo? Adén. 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 Adi cep pralén anak-anak ané misi batik, kokek, kokek. Udah anak misi gitu. Pengen. Pengen. Kéngkén carané ajak ke salon, depannya bagus ya, Madé Rai. Kudiang rino sing nyak. Yé, ten dados kénten. Niki nak mula pejatu karma, éling ring semaya duké dumun. Nyén ja nyidang ngalahan ya Iwanaru, yén ya luh kalanggén semeton, yén ya lanang kalanggén brahmi. Sing ada lén olo buané ngalahan ya Iwanalu. Ah, olo, olo. Dadi, ala dadi, adén nyak beli, adén nyak beli. Nganten jani datang. Nganten jani. Sing dadi ganti kepalanya. Banyak bagusan ban bedeng. Kepalanya. Ah, sing, ah. Ah, mami nggak lupa. Ah. Punapi? Yén aja dadi. Yén Palungguh Ratu Radén Galuh ten kayun sareng Ngurah Cupak, kan satmaka nitya semaya. Ané suba majanji tidak terbukti, bukan hanya berbohong kepada masyarakat, tetapi berbohong kepada Tuhan Yang Maha Esa. Nih, tuh, bapak kecuh lok meneh. Tolong, sepanen, sepanen, maro ente yang foto ganteng, benyak, benyak. Lah, sanatan zaman rai, kéngkén, kéngkén, cang ngedengin kéné. Bani masaé ngajak kéto. Cang ajak kuluk belah bungkom kan sing nyak. Yang kanti yang nganten ajak né, panak dia lekat guli. Ah, uli. Ajak uli. Uli kan. Uli, uli. Oh, ayo, Pak. Ayo coba. Coba engkén. Coba uli lekad. Patén, ulu jadi payu atén. Nah, sujatiné panak Betara niki. Panak Betara, Betara apa? Ida Betara. Betara ngenah. Betara ngenah apa? Makanya saru. Kéné jeneng panak Betara. Iya, lakon Betara. Putran Ida Betara Brahma. Aduh, dong Déwa Ratu Ayu. Ratu Betara. Sing dadi kénkén ja kena li panyak li bagus. Yén li panyak bagus, mara yang kal nganten jak li, mara yang nyak. Yén li sing idang bagus, karena li ngaba lak. Eh, ané ngaba li kan. Yu. Nah, mengkéto. Lak wi anggo. Wah, sudah mengsuah. Wah, mai. Apa satuané? Déwa ngigal jak mangku kok. Onyang mangku maca mantra. Di Ngurah. Ya. Jani kéné carané. Jeg nunas penyupatan ring Ida Betara Brahma. Iya, iya, lé. Ke swargan. Ke swargan. Tapi yang ke swargan seduk kéné sing idang. Amah lu. Hah? Amah. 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 Alusang, Dik. Enggak. Aplok. Aplok lu. Ulu aplok. Ayunya aplok lu, aplok. Nah, bangin Madé Rai. Heeh. Apa ja ogitan lié? Benar. Bangin panyak kan bagus, panyak iki kénkén carané ke swargan, panyak kan bagus, apa salaman? Kan lagi masalaman tuh. Kan ya lagi masalaman kan. Jani ulu ke swargan. Men iraga ya kal jani pica tunas nak dumun sedereng beli Ngurah ke swargan. Kéto kan ayu. Ayo, jani ke swargan, jani bang ya nasi malu. Pang wareg, dia basangné pang idang, ya mataki-taki kema ke swargan. Coba malu Madé Rai. Nah, ya kéto jalan dabdabang. Dabdabang ini. Amah. Ayu ulu amah. Ngajeng mangkin ngajeng. Jatuh, jatuh, ngoyong, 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 jatuh, mriki. Ini ngoyong, siapin malu makan. Panyul. Ngoyong mriki. Né mara teko ring plantanan, oh. Nasi matengah céléng. Ada juang baru kita ikat no. Eh, ngalen bang, bang, Rai, ngalen bang. Oh. Eh, eh, eh. Ganti pelan cupak, eh. Cang dadi cupak. Cupak minyak ini umah kok limoné nah. Ini umah. Ayu, aget yén dadi cupak. Adi aget. Tengok céléng, Man. Gitu, Man. Nak dini di Buahan sing ada caratan. Tuh kan bawa dayeh minum ditu, cebok ditu. Ah, eju ini aja. Eju ditu, oncéng ditu. Eju ini. Tabia saring. Angon. Lo mani. Angon kuah. Oh, kuah. Om-om malu. Pi, mau tunggal bungut tentang api. Adi menyalawi. Adi kan kesiap-kesiap nah. Adi segahan kan? Angwang. Oh, mula bedik kéné banten di Buahan. Bantené bunga. Arawan guling amat. Seger bayun cupak. Alah, alah. Aduh, Ayu. Kan kéné, Ayu, ngelah rabi lo. Eh? Nih, San. Oh, kemudian yang Bang Dupo. Yén awai-wai tas kéné raga, ngidang kayu ketohan kurang ayu. Halo, sing perlu nyakan, Ben Rai. Oh, sing perlu, ayo. Sing perlu nyakan, Ben, kupu, Bang. Toleh, toleh, Rai, toleh, Rai. Karuan guling apa? Betul basangné. Tengah dupa gén bang ini pun putih tu. Makan lagi, makan lagi. Ini masih banyak. Makan lagi, makan lagi. Bang, kan gitu ada rai, Bang. Banyak kan ya bagus. Banyak kan bagus. Maksudnya kan ke swarga itu. Yang mau warung, apa ya, mau di swarga? Ada sing tokos naik nih, nah. Beliau amah éléng asam urat tolong ani. Beliau amah éléng asam urat. Sing ada cupa asam urat. Pokoknya tambah lagi. Eh, milu lah. Eng, Bang. Jadi ke swarga. Mau ke swarga, mau ke swarga nih malam, hei. Mulut sebel sing kuat kena hati. Ini ngoyong malu nyén mesin nih makanannya. DKLH Tabanan mana mesin? Kesem. Kéné nyén nyak nyuang, jang nih. Eh, biu. Tadi jenik. Aku sekat kalah, aku stres, Bu. Ayo, ala jadi. Énggalan dék ka suargan. Nah. Makita énggal-énggal nganten. Wéh. Makita énggal-énggal nganten. Ini yang mau nyusul. Serbét itu pesuang tuh. Serbét apa? Ini, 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 ini gimana? Sepanen. Sepanen. Ayo, lu. Seletan bunga ulu, seletan. Cupak apa seletan? Tumben nepuk cupak seletan. Cara di rumah makan aja cupak seletan. Nah, engkén. Alih aja dulu, alih. Déwa. Jangan. Nak I Déwa ba ngelah panumayané jani. I Déwa pang nyaksi jani. Jani Radén Cupak kaliring tangkil. Paman panugrahan ditu di Pamunan Sétra. Ngoyong ini, cang nyiapin upakara. Duduk tuh. Adi cang kok duduk. Ya, duduk. Ya, apa sing tekan bagus ngene? Bener, Ayu. Yén kéné asané solah tingkah. Sing duga, ayu. Yén sing masih nyak bagus, kal tukar tambahnya mana? Oh, kal tukar tambah, ayu. Oh. Eh, jangan. Eh. Jadi gini. Ayu, panyeroan, iring, jaga tangkil ring Ida Betara. Ayo, tongos, ayo, tongos. Hai, hai. Nunjuk-nunjuk makacakan kéné koyok. Ratu Rai. Eh, nyo, adi ci maluan majalan. Duri, duri laku. Ayo, laku, main laku. Aji, Ibu, ulu ulah adén cupak tangkil. Ha, kak, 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 né umah ulu, kak. Kak. Eh, itu sih, kak. Mamitang lugra, titiang mamitang lugra. Pakulun Paduka Betara. Manawi tan kekenén sot-sot upadrawa pangila-ila katekaning tulah pampi. Rahadén Cupak putran sira Hyang Batara Brahma. Apara kelawan sira Hyang Batara. Manawana panugrahan sira Batara lamakané sida karuak kasupak ikanang Radén Cupak mawali kadi jati mula. Para réncanging Batara kabéh, liak kabéh. Manawa hana Bragala, bragali, jin, sétan, tonya, gamang, anya-anya, sajebag, jagat, tumedun, tumedun. Kénak, kénak, prasaksi kanang Radén Cupak minta wara nugraha. Minta wara nugraha lawan Sri Hyang Betara makabéhan. Undang liaké makejang. Liak buahan! Bes, Pak. Liak! Pakisan, lho. Pakisan! Liak tunjuk. Liak tunjuk. Liak Dén Bantas. Liak Denpasar. Dén Bantas, apa Denpasar? Dén Bantas. Liak Dén Bantas. Tekedang liak di Kerametan, tekedang liak di Tangun Titi. Ah, di Tangun Titi nané bemai. Nyén. Cang mewakili. Bo gagal liak di Tangun Titi makejang. Ayo, ayo, liak. Liak sajebag adat buahan. Ulungin dulu. Liak. Aji, Ibu, ulah adat cupak. Aji sing nyidang teka asam urat. Ibu. Ibu nak nu nyanding canang bani banyu pinaruh. Kakiang. Kakiang bo nama di rumah sakit Wisma Prasanti.